tua. Ele nei tai au. Ata ile si o tua oi. Mawhai I ai whaafetai ua e manu malo. Whai ata I ai whai e whaafetai ua e manu malo. Mas pati in nei tai au. E sele watauti o le tua. Sili le tua I taimi uma. Ia aile I la aloa le tātou sauninga. Ia e mua mona whaafeilua I atu. I le suafa manu malolo tātou o li whaale Yesu Keriso. O le suafa lea. O lo ua mwhaiona tātou toe poto mai ai mamafutai. Ele neila tai au. Ia e whaatalo whātu I mātua whaale nganga. Ia po o mātua le whale. So ngal whaafengainga ia Mikaele Pureta. Malwhaitua ia Sarah. Le ngata I lea, ia o na i o tātou mātou mātutua, tā lofa papa, mamama, mā lolo soifua lau le leini nei tae au. Ia, le ngata I lea, le wha tā lofa fo'i mo I lātou uma, po le tātou ainga lotu, lea ua tātou I ai I lalo le malo le nei whane. Vi ia lea tua, ia nisi tātou te le whailoa I last week. Ia, le o tātou te whailoa I nei tae au. A whai fo'i lea ua e asi mai I le nei tae au. Tātou whaitapua inga whaatasi. Ia, whaatalo whātu I le suafa mata mo fio le tātou o li whaole Yesu Keriso. Whaatalo fo I lunga lup penga te whailangi. We welcome you in the mighty name of our Lord Jesus Christ. We are here. This is Alofa Tunoa Manirewa. And we are here to praising the Lord. Amen. Au tātou iaila nei tai au. E te iloa oi. E te le I tō whaale po ana po. Kau mawhai ar ki a Apollo e whai se mai lei. Ia awana I e au lia mai ai le tai au. He has caused, he has created a lot of traps. A lot of ways. E kau mawhai ai. So that you will not make it today. Amen. But guess what? You made it to this morning. Amen. So if a popolo suafa ma lo ingoa. Ia ele tusi lea o le tusi o tangata o loo soifua pea. Whaawa wina le wala wina o lea lawi ia ilea tua. Ai o mai fo I nei tai au. E uange fo I ki a polo le loo matua pisa. E uange fo I le fili le toia ina pisa. Just because he didn't want you to come today. So while we're here and as we're all waiting for some of our family members, they're making their way. We're going to sing one song. Fa mai ia tawita le salamu e sfulu walu fa ipo e whaono I le whaiva. O loo soifua Yehova, ia whaafetaia fo I loo papa, ma ia vi ia le atua o loo wha o le tanga. O le atua lea, o loo whaia le taui ma sui mo au. O le ua whaato I laloina fo I le nuu ia te au. O le ua lawea ina au I e ua ita mai ia te au. Ua e whaasisili ina fo I au. I e na langa mai a te au. Wa e lawe ina o le tangata whaasawa o le mea lawa lea ieo vai o te vivi atua I a te oe I lumonu ese. O te pese atua I foi I lo suafa. Amen te le tūla I mai ai. Praise God. We'd like to call everyone to upstanding, please. Upstanding kids. Hallelujah. Hallelujah, Lord. So, David went through a lot of difficulties in his journey. Amen. And I believe it was the same thing that we went through our journey. So we are here. So this is the second to last Sunday of December, or the second to last Sunday of this year 2024. Ole ya sa le lumana ya tole samun mulia ole sane le lo na lua ye ya sa le ole amai ai lo le nei tau sanga. Fa manatu ta vita le nei tai au. Mai ola se kelo me ngau mai ai. And how many times that the enemy was trying to defeat him, trying to attack him, trying to kill him. But you know what? God sustained him. For my o loo soifua Yehova, o ia o loo olo, o loo papa, o loo wolatanga. Le nei tai au pesele team. Ametele siva, Alofa Tunoa Manirewa, make a sound. Amen. Don't just stand there. Don't be quiet, but voice out. Vivi le tua, na fa e atu le tua, ta ma o loo soifua oi. Praise God. O oelea ua mafua iona o mai le nei aso. Hallelujah. Amen. Hallelujah.
Luluina, la fotuina, le fatu atu valena. Hallelujah. Ulo atu anante ave au ile papa siliona mawalunga. Ute papa u atu yo au, ete fire lau finaunga. Olawa metoru, imaya leo, Yes, Lord. Sofia. Soy pese yai, Luluina. Luluina, la fotuina, le fatu atu valena. Ulo atu anate ave au, le papa siliona mawalunga. Ote papa u atu yo au, ete fire lau finaunga. Ulawa metoru, imaya yeo, le tofia wauna. Soy pua. Luluina, la fotuina, le fatu atu valena. Lo atu anate ave au, Hallelujah. siliona mawalunga. Ose fapa u atu yo au, It's a fear. ete fire lau finaunga. Ulawa metoru, imaya yeo, le tofia. Pese yai, soy pua lo utua. Soy fualo atua, soy fualo atua, falau lelea lo ala, emua mua yo luma, elo tama elo alofa, ole fuaya ia ia yo luma. Soy fualo atua, soy fualo atua, falau lelea lo ala, emua mua yo luma, elo tama elo alofa, ole fuaya ia ia yo luma. Luluina, la fotuina, le fatu atu valena. Ulo atu anate ave au, ie papa siliona mawalunga. Ote papa u atu yo au, ese fire lau finaunga. Olawa metoru, e maya Yehova, le tofia wauna. Luluina, la fotuina, le fatu atu valena. Lo atu anate ave au, ile papa siliona mawalunga. Ite papa u atu yo au, ite fire lau finaunga. Olawa metoru, e maya Yehova, Pese yai, soy pua lo utua. Dekaya. Soy fualo atua, falau lelea lo ala, emua mua yo luma, elo tama elo alofa, ole fuaya ngia ngia yo luma. Elo tama elo alofa, ole fuaya gia gia yo luma. Hallelujah. What's we are next one next time? Hallelujah. Praise God. Hallelujah, Lord. Hallelujah. Well, we're here today. Today is the Pastor's Appreciation Day. And we would like to acknowledge this time, acknowledge ia le ngaluenga fo ia na yotata umatua fa le nganga fo ia ile fa tai le tu fa mai ia le tu se e peru fa mai le fionga pa ia le tua ele
tusia Efeso e ono. For my ia o tau, for my obey, children, obey your parents in the Lord, for this is right. Amen. So it's something that speaks to us this morning. O tatou iai ili nei tai au, ia pea whai te le silafia. Before we move on to our worship, we just want to acknowledge without them, without their prayers, without their hard work, anale yai foi la la fa amalo si au ya tatou ele ma faiona tupu le nenga luenga ele ma fai ele yai se alofa tu noa manurewa. But just because it's something that God planted in their hearts and they fought, Praise God. they did everything. They prayed. They've been on their knees. E te talo ina ia iai se battlefield for us to serve God. And we're here. So let's just thank God. I le nei ava noa le wata tau maua au iai. Ta whaatai ai ele sunga le whaafengainga. Ia male whalitua. The Bible said that we cannot thank God enough for you guys. And it's something that in our hearts that e tupu pele alofa. And we just want to let you guys know that we're going to be behind you, beside you, above you with our prayers. Amen. I know it's not perfect. It will not be e taimi aluti ai ia whaafita uli ia le savalinga. E fo taimi le ato ai ma tau le lua whanau whaaleanganga. But it is our prayer ia whaamanuia le atua ia te olua. E le se manuia ia I mātau, but whamai o le atua soifua, o le atua manuia, o le atua Israelu, o le atua Abrahamo, isa ako mai a kopo, e whaamanuia ia te olua. Whaawawina ile wala awina. And I believe everyone agrees with me. Amen. That we're going to be right beside you guys through all the way. Until the Lord goes, oaya sesi sesi mea e ngalue ai, ia pea tuwa ese atu manenga luenga. But we're all in this together, and we're here for you guys. I myself now. Angalele atua ne yaso. Tato yai celebrate ai le taua. Just the same as how we celebrated the importance of children, our mothers and fathers. Amele mai sau pati. Vato I tele sau pati le tua le nei tai au. Fa tai le tua no tatou matua fa le nganga. Hallelujah. So fa talo fa tuai. Ia ila tau le fa tau mai. Malo le manu malo nei tai au. Leo wa tatou iai. Ia mo I mai o fonga. Le Yesu, ta benalo loto. Tell yourself, tell your heart to get ready to worship God, to get ready to worship Jesus. Hallelujah. Fai mai fetalenga Yesu na fai le auso o le lukam ta pe lua fa fai peiva. Fai mai o e faatali I Jerusalema e afio ane le mana. I ate o tau e mawhai ai ona tau whai ale ngaluenga. Ai fai mai fo ele salamo e se lauru o fitu fai po mua e ngalulu e fua I lātou pe a le atina e le atua le fale. Amen. O le alu winga o nei fuai tau, and how do they connect with our praise and worship this morning? Amen. E mo o mia tātou le whaaunga lea le nganga o le atua. You need this anointing. We need the Holy Spirit. We can't go through, we cannot carry on be au noa malianganga leo le tua. So this morning, before we move on into the presence of God, e le mawhai o na whaamanuia le tua, pe a whai e te le wala awatu ilo na nganga. Wala awatu lo ilo wa nganga, ile nganga le tua e a fio mai. A fio mai e whaapa ia, a fio mai e whaau. Come and fill this place, Holy Spirit, so that we can feel your presence. Ina yo mato tapo ayatu ya te oe, ile nganga, mani wha maoni lo mata watua. Olo e sa ili maya ila toa tapo ayatu oe. Father, we cannot do this without your Holy Spirit. So we welcome your Holy Spirit this morning to fill our hearts, fill this place. Ina yo mato langona, lopa I mai ia whapea whai o na whaia le neinga luenga e tusa ma lopi na ngalo. So as we come, as we prepare
come and usher into your presence, Lord. We welcome you, Holy Spirit. Amen. We're going to Yes, sing a Jesus. song. We call out to you, Holy Spirit. Welcome, welcome, welcome to our special guest. Today
Why don't you just say something? Thanking him for all that he has done throughout this whole year. There was also a I know it wasn't an easy journey, but God, it was all him that we made it through today. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Lord. For me, fai salamo ta vita. Ile salamo e se lau ma le fa. Alona fai pu mua. For me, lo wanga ngai e fa manu atu ya Yehova. Yehova e lo watua e matua sili lava oe. E ofu oe le vi inga ma le mata mo fie. Fai upo tolu tasi e tu mau le mamalu o Yehova e fa avavau. E fia Yehova I ana mea na fai. Fai fai upo tolu fai mai o te pese ia Yehova I loo nei o langa o te fai pese ngai loo watua a o wola pea. So while you're still alive, amen te le fa o foi le tua I sauvi inga le nei tai au. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Jesus. Praise you, Lord. Foi,
mata mo fie o lo mata utia mata pe pese pe le nei tai au o nei te tau mo no mea le vi inga ia te hallelujah Mose le tele o mea mamana na e whaia mo Mose malo nuu na e amaya mai male nuu ai kupito lo mata watua a ofa amatala tala e Mose le mata utia o elo mata watua i le tamao lana va beona ho o yo mata loto lo mata watua le ni sae au e soto su malvalu ko e sulta si foi mai o le nei ua o i loa e sili lava oe ia tua o malava awa o le mea na lato fa mawalunga i na ia manu malo ia i lato. In English it says, I know that the Lord is greater and that all other gods because he rescued his people from the oppression of the proud Egyptians. Le neita e aolo mata watua apeo mata loto. Mato pe pese mato fa pe atu fa fetai mato to manatu ile telo me silisili ile mata utia male o fongia oelo mata watua a mata mai lava mata fainga malanga le nei tau sanga le tele male ana noai o mena tau mafai ile fili malti apolo le peti lo mata wala but just because of you Lord fa peo na e fai e kupito na e fa sauina ya o tuli loina le fili la tolo mata tama a o yai foi le mata o yai mata o ina o mata o lo atu
But you didn't allow them to destroy us, Lord. That's why we're here, Father, and we just want to sing you how great and how wonderful you are, Lord. Matope peseta ma e matautia oe, e matautia oe, e matautia oe, Jehovah. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Jesus. Glory, glory for your name, Lord God.
O matawanganga whaamanua tuia ia Iova. Awane I ngalo se me tasi o ana me alofa. Hallelujah. Yes, Jesus. O matau loto ia. Hallelujah, We Jesus. glorify you, Lord. Hallelujah, Jesus. Yes, Hallelujah, Lord God. Glory, Glorify your name, glory. Jesus. Ia oe sama, Ia ia oe, oe. ia oe lo matau atua. Hallelujah. Ta mao le taulanga lea lau whanau le nei tai au. Amen. Yes, Jesus. O mātou ofo I nā atu, mo mātou loto ato atoa. A whai e leo atoa lo mātou atua. Mātou whaape atu whaamangalo lau whanau. But we believe o le me ngata I lo mātou mawhai o ina e ngā lue ai le nganga o le o lau whio. Le nei tai ao lo mātou ta mā mātou wha ofu ina oe I le vi inga. Mātou wha pale ina oe la mātou taulanga wha awhetai. A wā e sili sili oe, e matautia oe, e ofo fongia oe lo mātou atua. O lo mātou ngō fie lea le nei tai ao, o mātou pepese ai. O mātou fia ai, o mātou oli ai lo mātou atua. Ona o lawa fio ma lau whaalatanga. We thank you so much, Lord, for everything that you have done for us. Thank you for our spiritual parents. Thank you, mo mātou mātua mātutua. Ia mese fo ile loa la mātou ekalesia. We thank you for our worship team, especially our worship leader, lo mātou tama. Whaafetai mo lātou loto I lau ngā nuenga. Whaafetai mo le whaalau tele ina lo lātou tāleni. Ia vi ia ai oe lo mātou tama. O mea uma nei mātou te whaia, na mātou whaia mā o la o mātou whaawawina o na whaia, mātou te au ina whaatasi lo mātou tamā. O na mātou o atu lei o luma, make it as a bouquet of flower that we offer to you as a token of our appreciation, Lord God. Ona o loa lofa ia I mātou. Ia vi ia oe, ia vi ia oe, ma ia tu maupe ia te oe le vi inga, nei se ia ho oe le whaavavau lava. Awane I o mātou whaawalo vi inga lo mātou tamā. Tu maule whaatau wa ai lau whanau, a ia fo I le vi inga ia te oe lo mātou tua. Mātou te alo lofa tele ia te oe lo mātou tamā, mātou te alo lofa tele ia te oe Yesu. Mātou te alo lofa tele mo oe nganga paia. O na lo suafa Yesu Keriso, ua mātou wole, ma wala awa tuai. Ala langa whaatasi whana wale tua. Amen. Amen. Ia. Whapeona e liliwana I lo tua oi, whai ei maha lore tapuai. Whaafetai le ona saai. Ia ai, o lewa se e mai, ia I le si vaenga o le tātou tapua inga, se tasine o vaenga pita I sile ona tāua, o le se fulua e mari taulanga, wala o toi le sunga le ia oa o ia vailele, ia o ia leo le a whapeona, whaatine ona le vaenga, whaamoni ele atua I lo tapua inga se tātou ainga. Ele leile atua. Taimi umalawa. Mele tai vi inga. Whawhetai I le atua o e manu malo. Ale tau le namona I tātou nei tai au. God is good. Lord. All the time. All the time. God is good. Ave se siau pate vi ia I le atua. Tu mau tu pelo loto I le mamalu o le atua le nei tai au. O le tala le kenese lua, alo na whai upo e fitu ma le walu. Whai mai. O na whai atu leo isa ako I lona tamā. O Abrahamo, ua whape atu. Lo tamā ai, o na tali mai lea o ia. Lo uatali ie, o au le nei. O na whai atu leo o ia. Whauta, o le afi ma le whawhie. A o I whea se tamai mā moe whai ai le tauranga mū. O na tali mai lea o Abrahamo, lo uatali ie, e au mai e lea tua se ta mai ma moe mana, e whai ai le taulanga mū, o na o whaatasi ai lea o ila ua. Amen. I le whai upu e sipuru ma le fitu. O le mea lea o te matua wha manui ai ia te oe, ma o matua wha ato te le ina lava lau whanau, e pei o whetu o le langi,
E pei o leo neone fo'i o le matawhanga. E maua fo'i e lau whanau whaitotoa o e itam ia i lātou. Amen. Hallelujah. Me mele amatanga o le tusi sa tātou whaitauina. Ona tofo lea e lea tua o Abrahamo e ala ilona tali o isa ako. Whai atu ai, tūrai, avelo wa tali, ma o ile meo te whasino atu ia te oi, e te whai ia ile taulanga mū ia te a. Tasi le atali, tasi le tamaitite e pele ile loto. Hallelujah. Ma tua si o tātou e kalesia, amu ia o tou, amu ia i tātou e toa tele a tātou whanau. Ao le to ina whai mei e tasi lo na atali e pele ilo na loto. Ai whai eile atua e alu e ave whai mai ele taulanga ia te ia, ave whasioti. O lea e sau tali atu ile atua. Whamata ue e ta pena e ave lo walo e whai eile taulanga ile atua. Whamata ue e ta pena e alu ese se tasi e pele ia te oi. Matutono o lo a inga. Amen. Lea e se tala Abrahamo. Lea e se tali na o le tūlai ma savali ma ave se o na tali. E mei le tala le tamaititi. Ta maa whauta o le afi ma le whawhia o whia ere ta mai maa moe. Tali ale ta maa loa e te le loto. Tali tonu i le atua e au au na iai. E au mai e le atua le ta mai maa moe o sia i le taulanga. Le whanau. O le hae sau tali atu i le atua pe a whai mai e te alu atu i a te ia. O e sauni e ofolo wola mo ia. O e sauni e te whai taulanga i le atua e ala i le ave o lo wola e te au au na mai tautua i mo ia. Amen. Hallelujah. Whamalosi ia te oile nei tai au, ta maa tina, uso tua whawhine, se ia o le whanau iti. Pai mai le whaamanuia le atua ina ua tali, ina ua waai mai le atua. Lei se tali na o le tū, ma ave ma savali whaalongo maustai. Mai e manuia oi, e whaatoa tele ina lau whanau. E peio whetū o le langi, e peio onge o le samu. E le ma whaitau lia. E iloa fo e lau whanau. E ita mai a te ilatou. Manuia le ta pena e le atua mo i tātou le ka le sia le nei tai au. Manuia tātou te le iloa. Manuia e le i o i ailo tātou, lo tau sila fia mo lo tātou iloa. Wa umana ta pena e le atua mo oe. Pe a whai e moni, ma wha maoni. Lau whai ngā taulanga le nei tai au. Te le rope fia se te leo se se leni sa ia te oe. Ai pole afo i se au whai na whai atu ai le atua ia te oe a mai aia. Ai longa o e whetali le tua le nātulanga. Au le tai au le nei, au te tū watu ma le nei atu. O ta pena ane lau loto, tango ane i lau tanga. A whai na wha maoni whawhetai i le atua mo tupe na whawai a te oi. A whai na a mai ai manu whawhetai i le atua mai whai le atua wha mangaloa. O pau o se mea o sau mau le nei tai au. O te whai taulanga atu ai i a te oi. E manuia i lato uma, o e tu o lato lima i to tono le nei atu. Mana e whamanuia ia Abrahamo i le whaitaulanga i le loto ma le whamaoni i a te oi. Aina e ofolo wa tali e to tasi le atua ina ia whaitaulanga. O le taulanga e ola, a o le taulanga ina ia mātou maua,
le manuia na e tapena. Ina o mātou langona le sala momoni, ma whātua atu i a te oi. Le li ele nei tai au, e si ti atu i lau fio, le taulanga ma le se furua i a lau whanau. Talo i au whamunianga, ia whamanuia i la tau tama, na lafo matuo la tau au i tono le nei atu. I la tau fo i ele i mawhai, whamole mole lo mātou atua. Mai lua tutusa lo mātou manuia. Whapa ia ma whamanuia le nei taulanga. Whamanuia i lo na whaongaina. Ia maualunga ai lo vi inga Yesu. Amen. After team. Malole, fai viinga. Malole, fai taulanga i lo tātou atua ele nei tai au. O i, po lai te whafoi o, po lai te le whale. O i le tātou tāpua inga, po lewa whaatalitali le tō nai. Se alanga se ameni. Leila le tātou te i uma. Tu fatasi o au ave se taulanga pate vi ai le tua fa le hotel le taulanga pate vi ai le tua le netai. Youth oye i lo le asonne. Pastor stay. Le aso tātou te whawhetai ai le tua. Tātou te vi i ai le angalelei o le tua o na wana au auna. Ai le ngata i lea whapitoa i o tātou mātua whale anganga. Tula i le awa ma le whaaloalo. E toe whaatalo whaatuai i le loa loa se o tātou e kalesia. Ta māma tina, ouso ma tua whawhine, te o lava le whanawiti. Ma lo le soifua maua, ma lo le langia ma. Whapitoa se whaatalofa le nei tai au, tātou mātua whaleanga. O eo whito i tonu iai le nei tai au. O eo whaasino iai le nei aso. E alanga ai le vi inga ma whaaftai le atua o nolola ua soifua. O foina mo ia, malana ngā luenga. Ma lo whai o le whaiva, ma lo tautua, ma lo te talo, ma lo ta apuai. Ia vi ia le atua e whaavavau. Pa ma lo fo i le au whainga luenga, totofia le atua, tātou ngā lulue, tātou iai le nei tai au. Sunga le te akono por sunga le whailau tusi, ma le whale tua. Pa pia fo le sunga le awa o mai mo mai sa moa. Vi ia le atua. Pa ta alofa i lunga o penga ta whailangi le nei tai au, ma lo le soifua manuia, ma lo le langi ma. Ma tau te whata alofa atu le alofa tu noa Pentecosto i manue ua nei. Tātou whaitapua inga whatas, i le aso whaapitoa o whai au le nei aso. Whata alofa atu ai le suafa manu malolo tātou ali i o Iesu Keriso. Ta alofa lava. Ta pena loloto, awa lava te aru ese mamao ma le mamalu o le atua, a matamai lava le taimi o le viinga, te ia o ilana upu, lea la tātou a ngai ai le nei tai au. Whaaftai i le sunga le whaafengainga ma le whale tua, mo le nei awa noa tā ua. Awa noa le au maua, e wala au ai le ola, e whai ai se wha malosi. Ta pena lau whanau, e wha leo ina lo fina ngalo le nei tai au le li. Aina wheta laila upu, e ngā lulu e fua, pe au noa ma oi. E mata ala fua, pe au noa ma oi. Au le tusia korinito, mua korinito, mua, suma tolu, suma tasi le li ie. Au ane e sua malia le upu e poto atu i o mātou ngutu ni o mātou whaale au ngā ina le sā tauro ke viso. Au fwoi ne sua malia mātou upu le whaalongo o tangata le ali i. Aia maua lunga i le vi inga o lau fio.
Ta mai pe ona e tuina upu le nguto mose. Ia wha pe ona e whetalai mai le nei tae au. Wha o ngā le mea, whai ngā ruenga le tama vale vale le ali ie. E wha leo ina lo whina ngana. Wha tasi mai oia ngā ngapa ia. Amen. Se irunga lau tuspa ia. Amen. Mele tala le si to inana. E le mawhai o tātou i loa le mea le lau ai whai whi au. Pe moni fo le mea le whaasoa tu ais. Pe a whai le se tātou tuspaia. Pe a whai tātou te le whai tau i mea le to tono le tuspaia. A wha pela nei nā lau tuspaia. Su e mai lau tuspaia i le tusia e soto lona mata upo e tolu. E soto lona mata upo e tolu. Tātou whai tau whiau au wai. Mai le whai upu mua mua. Ka ia whātau mai le whai upu e se furu ma le whā. E soto lona mata upu e tolu. Tātou whai tau whelafo la whai. I le whai upu mua mua. Ka ia whangata mai le whai upu e se furu ma le whā. A maua whai mai amen. Sa leo leo mose le lafu maa moe o le tamao lana a wā. O ye tero leo si taulanga i miti ana. Ua ia taitai ina ane le lafu mamo i ona tala atu o le vau. Ua o lava i le maunga o le atua o Horepa. Ona whaapea leo mose. O te awhi atu, maa umai moa i le nei mea o te waai ua ese lava. Pe whape wheo na le susunu ina o le la au talatala. Ona whetalai mai lea. Aua e te whaala tarata mai i nei. I nā tō e se i o se vai o vai. Aua ua sā lava le ele o lo e tū ai nei. Ona whetalai mai lea o Iova. Ua o matuava ai atu i le puapua ngā o unuu o loo i ai kupito. Ua o whaalongo fo i lo lātou walanga ona o e pule whaasawā ia i lātou. Ua i loa fo i lo lātou ti ngā. O le nei, whauta, ua o mai ia te au le alanga o le whanaunga Israelu. Ua o wa ai atu lava i le sauanga o loo whaasaua ai ai kupito ia te i lātou. Ona whai atu leo mose i le atua, o ai ea unei, o te alu atu ai i a wharau. Ma au mai ale whanaunga Israelu mai ai kupito. Hai taule whai upo suma tolu mas fuma le wha. O whai atu mosa i le atua, whauta, pe a au alu le whanaunga Israelu. Ma au whai atu ia i lātou. Wa awina mai au ia te o tau e le atua o Outama. O na lātou whai mai e lea ia tea. O ai ea lo na suafa. Sea ea sau whai atu ia te i lātou. O na whetalai mai lea o le atua ia Mose.
wa o le ola o lo ola lava wa ia fetalai mai foi e te fai atu le whanaunga Israeli ia whapea wa o le ola o ia na awina mai au ia te o tau. Amen. Whamanuia mai le atua i le whaitawina o lana fionga pa ia. Tu mau atu ia te ia le viinga nei maso umai o i le whaavavau. Whaavavau lava. Amen. Oina tāra papa. O mose na tāle papa. Au tātou iai le nei vai tau. Ma le whai unga o le nei tau sanga. Ma le anawa tau o le nei masina. O le whetū ta iala. A guiding star. Mai o le whetū ta iala. O le ale me o le whetū ta iala. Ia ile tari tonunga ma le manatu e tofuare tangata ma lana whaamatalaina. Ae ile nei tae au o whea lava le mea te anga i ai. E whaulo se mea i lauwa ai. Tupulo le nau nau i lau loto. Tupulo le nau nau ta inga i le loto. Ina ia fia o po le ale mele tupu i le tūlea. Tātou wawa ai so tātou atu nuu le nei vai tau. Tupu o le mū. Ia o le whale lea, ia o siro makua lele la vei kongor ka vale, alu le lai. Muli vili le soani mua. Alau alu le Facebook live la tau. Atsea, nau o le loto e tupu le vea, e fia o i opo o aila e la vea, o aila e mu le whale. Talu ai nei le whala lave tau ta vale. Nau mata atua i lunga o pengata whailang. Alu atu o lesi teine na. E le puea wafu ila leo le whaasanga le kamera i o le tāwale. E o siro makua ka ule ingoa. Talo whai siro matua. E le iloa e isi tangata. Aua iloa le lalolang. Aisea, o tau le live le nei. E kalo whai. Au sesi foi. Alaua pu e le live. Ai le vili le sosoani mua le iwa tas. Talo whai. O le a le mea e tau le whetūta i ala. O le mea e whaau Sofia moe aluanga o le tino. E nau e fia o. E fia wa ai. Po le ale mele tupu. Walu se fulu tau sanga o le toi ina o mose. Tai le lafu maa moia le tamao lona tō lua. Tai atu i. Sa ili se vai e whainu ai. Sa ili se vau le lei e whawhanga ai. Aia. E mea na whaalongo ai a maa moe. Folo uma i a maa moe. Aisea. Tali tonunga maa moe. E misi lo ma le tai. Fia feola tātou. Ngā lala tātou le fia inu. Fia ai mate la ina. Aia, muli ma le fia ma moe nei. Muli a mose le tūlea. Muli a mose le tūlea. E whaasanga atu lo mose whaapea. E tau lo le wa aile la au talatala. E whaasanga lo mose la toi tai ana ma moe le isi pito. E tau lo le wa aile afi. E whaasanga lo mose la toi wha inu ana ma moe. E whai mailo mane. Mana manato mos boy ai le la au le mu e le fa umatia ole la au e mu ai le afi ai le pe a tato manatu le aso nei o ai na ngalu e sa moi fatoanga e susunu role la au le fa moe pe le la au ai sea nei te ua pa u fa le anga ina le maumanga fa le anga ina le fatoanga me te ua pa u le anga le pa Pau a fou a tau ngata le tupen fata. Ai ale mena vai ele to ino mose. Mai o te e tilo atu le tūlea. O le la au tala e le wha umatia. Oso le manatu o le to ina woi. Fou ila wa aile melea. Se i o uafe atu o te matamata. Le mea na whaima whaato sina ina o le loto o le to ina. Se i afe wa ai. Po le a le mea lea. Talu mai lava na ola. Talu mai lava, le soifuanga na ola ne ai tonu ai kupito, e o mai le taimina aru ese mai ai kupito, fai le toa lua, tai le lafu maa moea le avalon toa lua, pato ava aia lea se meo inga ese. Hei mai o le la au e mumu e le wha umatia. Mā natu ifo i tātou, ma mā fau wane le tātou anawa tau le nei masina. O le whetūta i ala. Le mea na whai ma whaatosi na ina o le loto o le to ina e fia o e wa ai. O le la au e tū e mū le afi e le whaumatia. Whai mailo ma le tala mose
Whakari aku ia ri mamoi. Se yo walu ke makamaka le melea. E fau le melea i lau vai. Ai luatu le toina e whaafua se ia. Pai mai wasila fia e lea tua ua luatu mose. Ona feta lai mai lea. Mose. Mose. Pai mai lo maltala mose. O au le nei. Ta tala au se vai o le ata o lea. Ta tala ese au se vai. Leo langa tuwai, leo langa leanga sala, le whainga tāma puapuangana e sau maoi. Ta tala e pa ia mea lea lea e sau wai. E pa ia le ele lea lea e sau wai. O lea le whainga tā, nai te iai whai mai le tala lea tua ia te oe. Ta tala ese au se vai, a sau i le pa ia ma le mamalu o lea tua. Ina ua whaalongo mose, mai loa e mose o lea tua o lo whetalai me te ia whai mai a. Na pupuni o na mata o na o le fefe. O le whailonga o tātou ea. Tātou te la ngona loa se mea se seo o tātou whaia. Whaamau lalo o tātou loto aisea. Nā ngā le tātou te iloa le atua e matautia. O le atua e ofo-ofongia. O le atua e le fia i le angasala. O le ale mea na sau ele savalinga a mose. Na wheta ia iloa ma le lau talatala. Whai mai le tala le atua. Ta talau se vai e sa le mea o lo e tua i nei. Pupuni mata o le to ino mose. O le aisea. Whai mai le tala mose o le tangata angasala. Le ata wa aia whai mai le tala le atua mose wa au whaalongo atu. I le tangi au e o lo nuu o lo ai kupito. O lo nofo polonga i to tono ai kupito. Sauia. Sauia ina alue au mai lo nuu. Ala e le tala le tangata. O ai ea au nei o te alu atu ai. Pape i sautali e tali atu i le atua. Pe a whai e wala au le atua i lo soifua o te tau na whao ngaina. O ewa ai maua lalo ea ia te oi. O ewa ai whaatau waa ea ia te oi e te le mawhaia. O ewa ai ane ea ia te oi a meo e le uma ua onga. O ewa ai ane ea ia te oi a meo te vai vai. E whai mai ale tala mātou a inga. Ai longa a iu i whea lo oi o langa. Ai longa a iu i whea. Kuri aku oe ke alu a onga e alu e. Lafo kupe e alu e lakapi e alu e a. Au ane ingalo ia te i tātou. Valu se fulu tau sanga o le to ino mose e wala au le atua sau e alu e mailo nu. Fea lava le matua o le a lava le matua o le soifua nei te iai. O lo whaatali a le atua le teime te ioi atua ia te ia. O na whai mailo leo le atua ia te oi le me te alu e whai. O ailo ingoa e tau ilo nu. Pe a whai e whisili mai ia te oi. Pe mele tala le tua whai e o le ola. O lo e au aunama e ta puai se atua soifua. O lo e au aunama e ifo i le atua soifua, le atua o manuia. O le atua e tai mai oe mai le polonga. Ina ia e sauloto. Tātou whai tau le nei tai au whai mai. O te au mai alo nuu mai le meo lo nofo polonga ai kupito. Ina ia ave i le nuu wa umono tauto ai o la tautama. Apro amo isa ako ma Jakob. A whai mai o le nuu e tawhi ai le sua susu ma le meli. O le ata wa aia, o le tamalo mose na wa ai i le la autalatala. O na whaalongo lea i le si ufofonga o sau te tono le la autalatala. O na tūra i lunga mausitai. Masa vali e whai le fina ngalo o le tua. Le whetūta i ala le tala noa mai ai le masina le nei o te sema. Le na wa ai le to ina o mose i. Le la autalatala, na whai mata i ala o le savalinga fau o le o langa o mose. Na tua i lunga tia i le tua nai, a sa vali i le luma nai lea o filifilia i le tua, e alu e au mai le nu. E le i alu la mose ma ave le la autalatala. E le i alu mose i kupito ma ave le la autalatala. A le ale mea na alu ma moske. E whai ma vainga tau lai a mose i yaso umma o le savalinga, le la alu e wheta iai ma wharau ma i kupito, ina i au mai i kupito. Ina ia au mai Saraelu. Pai mai le tala. Na alu mose ma ave la na whaalongo. Na alu mose ma ave la na usitai. Wa uma na whai le tala le vao ai kupito ma mose. Te le ia o mena te tupu ai le valea. Te le vavenga na whai ai. Ai whai mai fo le tala le atua ia mose. Mose le ale mea na ilo lima. Pai mai le tala mose se o le la au. La foi lalo
Le almena tupu ai tamaiti. Ona liu ngata leo le la au po le toto. O le whailonga o le matautia e mawhai e le atua mea uma. E le aise tau aso e tua i lunga alu. E le aise tau aso e nofo a mana o e alu i tu i lunga alu i. E alu le tau aso malana fasi la au. E ta ai le au ala sa vali ai. Ina ia iloa e sao le mea le sa vali ai. Le la au le na uu e le to ina o mose ilona lima. E whai matai ia te ia. O mea uma na whai mai ai le atua ia mose na whaatino i le toto. Na whaalongo la mose i le atua, ai whaatino i le toto o le wawenga. Ai muli uma isa Raelu ina wo ese mai ai kupito. Muli uma isa Raelu ia mose. Ai sea. Langa foi o lawa i loe mose e isa Raelu o le ola tanga le mele wo o mai a te ilatou. Mai le alanga o le polonga, mai le oi, fita ma whaingata, la aina le tai au, timu ia le auli, le moe, fia ai fia feinu. A lewa mai e le atua le ola tanga. E ui na whaingata le to ino wharau. Ai na tupu lo le wha le tonu i lana whanau. Mauru matua umo ai kupito. Ma mulu loa. Ai tutu mai tu tonu le tātou mata upolo tātou tuli mata ia le whetu lea. Le whetu ta iala leo le sāwalinga o lo tātou iai nei. Le whetu ta iala lea e whai ma vainga tau lai a te oi aso uma lo soifua ma lo tātou wola. E ina ia sao le me te savali ai. Ina ia sao le me te tu ai. Ina ia sao le me te vaai ai. Ina ia sao le me te whaalongo ai. Ina ia tau nuu le manuia le me te o iai. Muli uma Israelu ia mose. Mua mose malana la au. Whaalongo mose i le atua. Whaalongo Israelu ia mose. O lea tau se tamaa e ta i le lei to tono se ainga. Ina ia tau nuu le ainga i le manuia. Tātou wa aile nei vai tau tālo whai. Alu atu le tamaa. Ewa le tamaa. Ta whau atu le tina i le pinko. Whea le mei ai. Alu atu ai ma le whanau. Alu atu ai ma le whanau. Ai whai mai le tala. Au ako ke muli ma le melo ke whai. Ai whai le mea leo ke whai ako e whai. Wha mole. E muli atu lava le whanau i me te whai. Whea le me te iai. E sao ai le sinefiu ngā o si o tō lua. Vai e tisko a le la. E tisko ane to tono le wharekalaku. A la fu i whape nei ange ai malea tari i resi piko. Ia ai ata tau tina. E te omi ane le pinko i le hausi. A la whai mai le mea lau tamateine le telefoni tiktak. Lea. E show wat pena. E muli e iloa. A la le saule si e vai lau kama. Le whainga o kanga vo ia angai o le siva. Ke ia ke vai ako le o whape o lima. Ai le i whai ai o e whai. Ala mea tupu. Le aise ta inga le lei to tono le ainga. Le aise fetu ta iala i to tono le ainga. Ne tātou tuli matai e sula le. Ala e whai mai le tala le atua. O e tamā o le fetu ta iala o lo ainga. Whai launga ruenga tamā o e o le tai to tono o lo ainga. Whai launga ruenga tina o e o le fetu i to tono le ainga. Aua ne ngalo ia te tātou. A le lei le tamā, e le lei atua ai ma le ainga. A le anga le tamā, e wha e tonu atua ai ma le ainga. Te manatua le tala le whai aonga sā, sunga le whaitua ia Sara, na whai le isi aso le tātua aonga sā. A sau le tina, e sau le lotu, e iei le vaenga o le ainga e le o mai uma. E o mai nisi anu nofo isi. A o le taimia e tua i lunga le tamā, e sau le lotu. Sau le tina o mai uma le whanau. Ai sea, whai mawa inga tau lai e tamiti. Tasi ale tala tama, tātou wō uma le lotu. Tātou wō uma le mele, tātou te manui ai. O le afuanga le nao le whetu ta iala i to tono le ainga. A vea oi mata mā le lei, a vea oi mata ita i le lei to tono lo ainga. Langa whai mai e le afua tu lalo se manui o se nu. E afua mai lunga le manui o le nu. E tafe mai a te oi le tama. Le manuia o lo to lua, le manuia o lau whanau, le manuia o lo ainga. Pe a whai e sao le ala tātou te tai i ai na tātou ainga. Tātou wawa ai e ai le nei vai tau. Tālo whai le sau o le whaoso songa, ma le fili e wha le anga, le soifua ma le ola le tupulanga.
tulou le atu nu pele, e pele le loto Samoa, lele o maua mai tala, 5 tala e miti ai le aisa. E ke le lava lo se kupe, se lau ka la, e kokonge whaakau ai sau aisa. E alu loa su e kangaka lai ele aisa, ave lau 5 ka la, kasi lau miki. Lea ean mea tātou tamā. Aso ia o te mana tua, te iloa e moli mau ele toa tele lau matua le. E afi ane loa o tangi alisi fai mai le tala le toina. O mai umatono o fale fai le loto le afi. O mai umatono o fale e fai tau uma le au fai o tamaiti po i. Ale a toa o sue. Ai talo fai pe a tuai mai. E le lei pe a wha peo le fusi pa urai tafatafa o le toina. Ai le anga pe a wha peo le amo se tulo. O le amo le na te aia. O le amo ale na. E wha le tonu ai le afi. E una le aia se lotu o le afi. Ai fasi mua oi. Ona o lea. Ta inga le lei, leo o tātou wawa, ai ai le nei vai tau, le manuia o le tele o ainga, ai ale nei tupulanga o whai mai. Le anua e o le whai kengi, wawa ai I winga o isi tamaiti, ma folo ai a, ma muli ai a tamaiti. A le whai mai le atua ai a te tātou mātua. Whai lau ngā luenga, awane ngalo, ne tātou whaapea mai, pisi are ngā luenga, pisi are ngā luenga. Tupe taimi uma, a le fai mai le tala tuspa ia le tamaloa, wala au ai le atua e fai mao si taulanga o lani mena tupu. Ave uma le kaimi e fai ai ngā luenga le atua. Le aise kaimi ngā fai ai le ainga. Oti le aso e tasi le tamaloa marana whanau. Aise a, ku uarika mai kiki e fai le mea fia ai. O fai arika mai kiki le mea re kakau ngā fai. A le ale ngā luenga raka maang fai. Le aise mea, ku ua e eri langa whangau e fai le mea e sa oloko ai. O le kaulanga e pa ia I lumo le atua. Aua fai e le whangau eli, le a mio le pu le I lumo le atua. Aua ni ngalo tātou le whanau ofo le ola mo le atua. E le se tangata le atua, tātou te tala pelo pe tātou te ulai. A fai e ofo lo ola mo le atua, le taimia e tau ai, ma tau tino ilo ngutu Yesu o oe o le lima whaola ilo ola. Umana tusi lalo e le atua lau tau tino. E taita inga lea na manuia ai le nu o le atua. E uina tō mumu Israelu. Aia, langa nā lofa le atua ilo na nu. E ala mai a Abrahamo isa ako mai Jakopo. Ai wala au ai le atua ia Mose. Mose sau e alu e mai lo nu. E whai mawa inga tau lai. E ia manuia le tau nuunga le rumanai. Ai ala wali ia na leo mamoe. Leo mamoe Mose I le tamaola na wā. Whawa ai le atua le afi. Tono le lau tala. Leo mamoe, ma koi ia nei, ma le au leo mamoe. Whawa ai le atua le whetu ma tautia. Le whetu na whai mai le tala makoi, awoi le whetu ua ese, mai po e fia na leo mamoe ai. E le iwa ai ale awali ia se whetu inga ese. Ai na wa airo le whetu ma tautia le whetu inga ese, o loi, wha mai so le tatou wo. Tatou wo, e peise tupu ua whanau mai. Whawhewhea nei loa. Ale alanga Mose le tusi a te autonome. Na alanga Mose wha profeta e Mose le whanau mai o Yesu mai te autonome. Mai le whenga whau le tusi a te autonome. E se furu walu se furu male lima. Pai mai. E whaatuina I ovalo atua mai a te oe. O solo a uso. E se profeta mo oe e peio au nei. Tau te whaalongo I a te ia. Amen. E whaatuina le atua se tangata e peio Mose. Tau te whaalongo fo'i a te ia. A leo tupu mai I le aso lela tātou a ngai atuai e whaamanatuina. Yesu ke riso le a whanau mai, whai ma whetuta I ala, whai ma wainga tau lai o lo soifua, mo lo wola tātou iai le nei larolangi. E te misi lo Yesua o maua le avanoa, e alanga loa peo le alanga le tamalo o maua. Apele amo whaamole mole, na o sina, lima tusianga le tuane sina vai e mai se tuu lau whaiva ma tua I vela le mea nei. Tātou ne I mū le afi o na tātou toi alanga lea au whai mai le tala tamalo Abrahamo tālo whai se uatali. E vai le vanu le mea nei. E le mawhai I nao na sao mai I nei. E le mawhai I nei o na sao atu I na. A o maua le avanoa va ai le whetu. Va ai le whetu ina ia sao lau savali. Va ai le whetu na iloe makoi, va ai le la au na iloe mose. Taunu unga, manuia I tātou.
le fetu lea, tala noa ai le tusi a whaalinga. E lua sfulma le lua whai upo sfuluono whai mai o Iesu o le fetu ao pupula. A o na pupula le malamalama o Iesu e matautia. E le ai sese mawhai o na wa ai ai. Ai whai mai e manuia, pe a whai tātou te talitonu. Pea, na tupu i le whenga fau, i na ua o Iesu, pe teru mai o ane mai a kopo. Ai li ua Iesu, ai wa ai eile wali ia ia mose lava lea i le whenga tuai. Toi wa ai fo ia e lia le whenga tuai. A le ua wa ai lunga o le maunga. Ai whai mea, wali ua Iesu. E ao na tātou tuli mata ia, le wa ainga lea na wa ai so o Iesu. Tau talangia le au na lea tua i taimi ua sola. Mai na pua ngā tia tangata o lea tua. Ina ia, a leo tātou nofo sauloto. A leo tātou tapua i sauloto le aso le nei. Ma taimi nei, tangata uma o lo nofo ma tapua i lea tua ma le sauloto. A le ngā luenga lea na whai e tangata ia na muli le whetuta i ala. O le naunau ta inga fo i lea ia te tātou le nei tai au. Ia tātou tuli mata ia le whetuta i ala. Le whetu pupula, le whetu au pupula lea. Oai, o Iesu Keriso. Ina ia manuia oe, manuia au, manuia le nu, manuia le ainga, manuia le ekalesia. Te a whai tātou te muli, ma tuli mata ia, ma taulai, na tātou wa ai le whetuta ia. O au o le atua, o le ola, o lo ola la. Tala le atua na whai a Mose. E ui ala na whai Israelu. Na o ai le ainga o Mose, na whanau mai ai. Na whai lava i a Mose. O le ale mea na tupu ai. Le pela talo whai steino mai ama. Ai a tātou, ha mata te leo whai ea i se tangata o loa inga o sui leo langa. Ha mata te leo whai ea i se watali i maso wa whawhine, ua watu whai atu ia te oe, sau tau ia Iesu, mama dad. Sau tau ia Iesu se uso. Ha mata te leo whai e se tala, o e poto ali i e toe valea. Pa mata te leo whaia se saunoanga whapena, leanga na tupu le tutu atu. E tala i atu le tala le lei a whai mai, ka mara e poko ako e valea. Ono sai i tala e whai mai. Ono sai i whamatalanga na whai mai, leanga e rei vala au le atua i o, na vala au le atua i a te oi. E rei vala au le atua i a Miriama malona tuangane, na vala au le atua i a Mose. Tai mi uma la tala no ai Mose ma le atua i le tala no Mose le atua ma Miriama. Le ola whai le o ese mai tātou. Ne tātou whai atu. O atu i le pinko, o atu i whai ane lea, tala ma lea tala ma lea tala. Ai te whaalongo mai si au whanau teine, whai mai roki ngā o le kamala le aia, o le wawe o le pue. Ai va ai ke ia le o ke le fai se kala ke le fai se kala ale me ale fai me kala ke mai ke kile ta to ne fa le tonu ono ta to tala fai mama natu yo ta to loto ona mau ai le o lo ta to ai awani ngalo fai me tu se fa ta oto o le ola ma le oti o lo i le pule le lau fai a sa o le lau fai va te fa longo ai tu lo e sa o fo i le me te savali ai ai a whai se e whaapena fo i ona se atua i matato. A le leile au au na le atua, e le leile e ka le sia le nei. A le anga le au au na le atua, e le anga le ka le sia le nei. Ai a le lei ma mausali tātou uma. E whaapena fo i ona mawaa mea uma tātou te whai. Tātou wa ai le ola le ngā luenga, o le vi inga le fo i le atua. E whaafetai ai le loto i le atua ono mātua wha le anganga. O le tū i matangi olo ina i a te talo. Te talo e manuia oe malau whanau. Te talo e manuia le tātou ainga. Te talo ina ia manuia le tātou e kalesia. Ngā luenga lea Mose na whai. Ngā luenga lea Mose na whai le vāo le atua ma Israelu. Sasi au Israelu, pai mai Mose le atua, alofa ane i ronu. Wha maangalo atu i ronu. Sasi au tātou, ale nofo atu i. Ale nofo atu i. Tuli vai le au ma le pō, wha manuia lau e kalesia tama. Wha malo loi lau e kalesia tama. Ele mapu le te talo. Ne ngā luenga le au na le atua e whai pēa i le aso ma le aso. Mai alu atu. Wala au mai alu atu. Fia maua mai se fisosoani alu atu. Ele malo lo. Ti ngā le vai vai.
Tingale le lava o le malolonga, aia, e te vai mai lava mo tolo tolo atu le ta vale mumu. E te vai mai lava wa luatu. E le mana o mia le au na le atua se me ai. E le mana o mia le au na le atua se tupe. E le mana o mia le au na le atua se au loro fale. Ai mana o mia le au na le atua lo nganga ina ia faolaina. Ina ia manuia. Ina ia tātou tau nuu le manuia. Le fetuta iala o le a tātou wanga ia tu e wha manatu. E ta pena lo loto, a whai fo ina wha le tonu le sāwalinga le ni tausanga. O te toi wha malosi, mau talo atu i so tātou ainga. I wha mawala lo ifo o tātou loto, ma tātou wha pe atu i le atua. Le atua, wha amanga lo mai i mātou le ni tausanga. Ai te tala atu o mātou loto ina ia nofo le tama lea ua whanau mai. Ina ia nofo i to tonu ia te i mātou. O le tama o le wholofolanga, o le tama o le whaolatanga, o le tama nanta pena le whaolatanga. Mo oe, ma ina ia manuia i tātou. Mai le tala mose, le atua o ailo suafa, mai le tala le atua. O le ola, o lo ola lama. E te whai atu foi, ia Israelu. Na awina mai au, e le atua o lo tautama. Le atua o Abrahamo, le atua o Isaako. Le atua o Iakopo, o le ingoa le nao le atua, e i loa ai o ia, i lea tupulanga, ma lea tupulanga. Lo mātou atua le nei tai au. E matautia oe, e o fongia oe. Le fetuta i ala, na e ta pena, ina ia o mātou muli muli i ai. Ina ia manui ai la mātou sāwalinga. Ina ia whai mata i ala, o le ola, whaaleanganga, ma le ola sa vali le nei o langa lo mātou atua. E pe au na tala noa o la upu le nei tai au le ali i. E le aia se mea mātou te mawhaia pe au noa ma oe. Ai mātou te wha moe moe i la uafia o nganga pa ia. Ina ia e ngalue mai, ngalue ane, ngalue ifu. Feliua ina se loto malo, se loto maa, se loto o lo tau mawhai pea, ina ia wha se ma wha leanga le maftanga. Ai wha mole mole ngang pa ia. Pa ia tu, pa ia ne, pa ifu. Liliu ane, liliu mai, liliu atu ia te oelo mātou atua. Awa o lou lea fina ngalo tama, na e a wina mai ai i mātou i le lalolangi nei. Ina ia whai ma vi inga o lau a fio, ina ia toe whaafo i atu le vi inga ia te oe, ai le ngata i lea lo mātou tama. Ina ia whai ma taulanga e ola, pa ia ma mā lia i luma o lau silafanga. Ia ola whapa ia ina fōi i mātou, ai le o le whaia o le ami o le angalo mātou atua. Whawhetai lo whetalai mai le nei tai au le ali ie. Ia tu mauatu ia te oe le vi inga o le whamanu ma le whanetanga. Nei māso uma e o le whaavavau. Whaavavau lama. Amen. Ma amen. Ave spati mo le upua le atua le tai au. If I say it in English, upgrade your clap offering for the word of God. Fala po ala sisi pati mo le upua le atua le tai au. Faila ia il tangata nei o ta fa wa umale upua le atua. Sa fa pe upua le tai tai au nei. E taimi tātou te le toi mafutai. O le loto na tau whaife au. Le anga o le fina ngalo fo nao le atua. Ia tātou wou. Tātou wo e whainu u malawa maso. Le ale winga o le tala, o lau neipa, to tono o lau ngā luenga, tono o lau ainga lau tele, e te moli mau i le whaoltanga. A le ase fatu o loo, tau mawhai e to tō mo oi, ma lau ainga, o le ngā luenga nā le au na le atua. Hapele i o
upua le atua le asol nei. Manui alo loto, te le iloia te oe. Alfa manatu lea, mai ua whaalongo le atua le oi o lona nu. Ona wala au le atua le tangata o Mose. E whapena uma lava oe maa uma i tato uma. We have been called. You have been appointed. Mai atala Yeremia, na o wala au wina oe a o iei oe le manava o lo tina. So we have been called, we have been appointed, but we are waiting for God's time. Secondly, the word of God today, and then God sent Moses. Mele o le atua ia Mose. Ino fe meltala Mose i le atua. O ai e a u le atua o te aluatu ai whanaunga Israelu. Ma au mailo nuu i le nuu fola ina. Mele o le atua ia Mose. Mose o te au wina atu oi. God sent us. Ele au wina i tātou estangata. Me foi la le ono sa ia le atua se ia tātou ato atoa. Ma tātou stai, ma tātou ele whaatali le atua si a tātou le lei. A ole loto. I ia le ali. E ese le anganga loto tino. Praise the Lord. E umalola tātou mafutanga. E te aluese atu malefale o le atua. Pero lo oe malo loto. A ole anganga oi. Le feso tai ma ile anganga o le atua e ala ilana upu. Le te whaalongo atu ai esel matauti o le upu o le atua. But the challenge is your soul. When you get out of that door, whamalosi lo loto. Whamanatu ia te oile upu o le atua na e whaalongo ai. Ia le li. But your spirit, connect with the Spirit of God. That is why we come, we cry, we feel God, His presence. Olona pa ia malona mamana. Amen. Ia le atua. Mele ol vaenga mulmuli. Pea whai ele leila u whaalonga le upo le atua le asol nei. And God give Moses a sign. O te avatu ia te oe Moses e whailonga. Ia le li. Ale toi whai tau. E whapena mo tangata whalongolongo. Tangata e fia i le upo le atua. E alu toi whai tau so e sue. Le upo le atua. Avele o se pati mo le au auna le atua. Au wala mai ele fina ngalo le atua mo i tātou umalava. Au taimi lei. Na o se whaaftai wha le lava. Pe o na tātou ngā lulue mai ele nei tausanga. O lele i aise. Ele i matua le pepe. Ele i totolo le pepe. O le alava e susu le pepe. Tātou i kale sia. E whaaftai le atua. Ono lo utou loto te tele ngā luenga. Pea au nau talanua atu telo teimi. Pau an mea o lau su mai. Aua fo e te whamasi noa fo e oele o langa o listangata, malistangata. Saua oe te whaalongo le upo le atua. Ona e talitonu le whaia le atua le suinga mo oe. Why? Because God has already appointed you. God will send us. And God will always by our side to give us a sign. Na te au mai ale whailonga ia te i tātou. Olo o iai o ia whaatasi mai tātou. Ale whaaftaina mea te au neima le tina. Whai matai tai o tātou ngā luenga. Ole ngā luenga le atua. Amen. Ole loto foi na tātou uma. O ai e tu lai mai e whaauau le ngā luenga le atua. Ia le lei, le pasiina e tātou o le fua, o le petan, pe o le tala le isi, aua nei e oti ma le petan fai te au. Amene, e ia iso e au e oti ma le fua e le pasia le fua. Ia le atua, ia le lei o na tātou ngā lulue whātas, ina ia a o tātou whanau, o ai e tu lai mai le aufai ngā luenga, e whau aua ngā luenga. Ai mana ia sa noanga taitai. E tātou te le mafuta. O le ale mana ia o tātou mafutanga. Tātou te le mafuta I lava. Why? We don't know what's the call of God for you for the next 5 years. For the next 10 years. Au I le train atu ai tātou. Amen.
Ia, wa umale upo le tua se whaaftai na. From the bottom of our hearts, we thank you for your prayers, your support, your smile, everything that we ask for. Whaaftai ele o. Leise meo o pongi sai le silafanga le tua. E na te tau I atu e tusa malouanga le lei. La fo se tupe, so se mea lava sa e anga le lei ai. Ia e mai se fo I o sia mawhanau. E pito sili no lava vale I to tono o tato e kalesia. Ia le li. Aftai tele atu le sunga le li awa o malfaltua ta pinanga fo il nei aso o wal tato fa moe moe. I ia le tua. Le o tato fa longo le upo le tua. Na alu mose malela au. Na alu mose malona ustai. Na alu mose malana fa longo. E au mai ele nuo ai pito. I ia le li. Avela yo se popo, fa malu mal popo. Ia le tua, ai le ito e tuina atu le sunga le lia wa o mo le tapunia alo I o tatou maftanga I se tatalo o te wala au fa alo alo atu. E le ia nisi na o tatou lava le nei, tatou malu nei. Le usa au auna, tatou umalava o le a fail tatou fia I nei, le toi fa iloina. Ia ona tatou maloloi foi le nei aso. Ia mai se o le ia nei fa se silanga taua mo tatou. Ia mo le silafia, mo le tatou loto Christmas. Mai se o tatou nga ia tu tau sang fo. Wa tatou lasi mafutanga nei. Ia ona matou malanga ile ma aus fono. Ia lava nata la noa. Ai o te avatu pele ava noa no le sunga le ia wao lo nga lue mal faltua nei aso. So mai alo sunga le wao vai. Ia e faia le tatalo e tapunia alo ia le tatou sauninga le yasu. Pe nau mai a saunua tu le sunga whawhengainga. Pa ia se tatou e karisia. Awane I alu sesi. O lou walu, o lou leu stai nai le upole tua. Mo lou leu stai fo nai le au nai le tua. Tatou mafuta whaatasi le ne yasu. Ia tu mawatu ia te oe le viinga, o le whamanu ma le whawhetailo mātou atua. Awa e te tau ia te oe. Au le nei asolo mātou atua e lafu atu ia te oe, vaenga uma o totoe o la mātou sauninga, mafuafuanga si o mātou a inga e ka le sia nei le ali e. Wha mole mole ta mā, ia tuli awina I mātou I le alofa tu noa o lau fio, mafutaina pea I mātou e rou lava nganga pa ia. Nei maso umai o ile whaavavau lama. Ala langa whaatasi le whanau ale atua. Amen. Amen. Ina tule whongo le kalesia. Ya, e manato lewa. Mai au na whana lewa o matetia le kai au.